Molweni. Ezingenayo sekudutyulwe kwabulawa abantu abayi-30 eKapa, badutyulwa ngabantu abangaziwa. Le nto ke iqale e-taxi rank, nalapho kuye kwafumaniseka uba kufika abantu abahamba ngemoto. Le moto ke kwafumaniseka uba abantu bangena apha erenkini. Bathe ke xa baphuma befake ibharaklavu, bephethe izibhamu ezikwizinga eliphezulu ezifana nee-AK-47. Bafika badubula nje kwanto, balalisa kwamntu phambi kwabo, badubula, bashiya nje kulidami legazi. After ke benze loo nto bakwazi ubaleka kuba bathe xa bedubula kwafumaniseka uba namapolisa la ayohlulakala ukunceda abantu abaleka nawo. After loo nto ke kuye kwaphinda futhi kwakho esinye isiganeko esenzekayo leyithi. Nalapho ke khona kwaphinda futhi kwadutyulwa futhi kwaserenkini, nalapho kwadubuleka abantu abathile. Then ke ngoku ebusuku ke ngoku kwaphinda futhi kwadutyulwa abanye abantu, qha ke ngoku abasadubuleki apha erenkini. Kodwa ke inani labantu ababalwayo abaswelekileyo koku kudubulwana bayi-30, and yonke le nto yenzeke ingagqithanga i-24 hours. Yonke ke le nto yenzeke eKapa, iqale eKapa nalapho abantu badutyulwe khona erenkini, yaphumela nangaphandle kuba kukho nekhapuli ekuthiwa iye yabanjwa futhi idutyulwe nayo. Nayo ibidubulekile, and kusolwa ukuba aba bantu badubuleyo ikwangaba bantu bebedubula e-taxi rank. Amapolisa ke njengoba benditshilo aye abaleka, kodwa njengoba ngoku niwabona njengoku kusekhona nabantu ke nophando lusaqhuba, abantu abanintsi baswelekile, and kule 30 iswelekileyo abanye basesibhedlele. Kukho abasesibhedlele ngoku, and aba basesibhedlele bakabalwa kweli nani labantu abaswelekileyo kuba ke basalwela impilo yabo. Asikalazi ke inani noba linyukela na kuloo 30. Kodwa imasikizi kakhulu into eyenzeke eKapa namhlanje, and yonke le nto yenzeke ingaphelanga 24 hours. Ibisenzeka angoku, phinde mhlawumbi after 2 hours phinde futhi uve kuthiwa kudutyulwe endaweni ethile, uphinde futhi uve kuthiwa kudutyulwe endaweni ethile. And ke ngoku kusolwa abantu banye kuyo yonke esi sehlo senzekileyo. Ungalibali ke usubscribe, ukhomente, ulayikhe, ushere le video ukuze nabanye bakwazi uyifumana.